Sing that shit. Shit. Halo lernerku, balik lagi di YouTube channel aku Mimi Bella, nggak pakai K. Kalau pakai K beda arti. Di sini aku mau ganti warna rambut lagi. Ini kan sudah luntur banget dari kemarin. Kalian bisa lihat sebelum story leng deh apa YouTube aku sebelumnya itu warna itu. Ini guys. Sekarang aku mau nyemir warna biru dan aku mau pakai Manic Panic nih. Aku mau coba ini. Katanya sih bagus dan harganya emang cukup lumayan. Bayang saya. Jadi mari kita coba. Dan caranya ini tuh lebih gampang guys. Ini aku pengen pakai yang ampli sedikit ya. Ini ada yang klasik, itu yang ada murah. Kalau ini katanya bertanya lebih lama. Ini birunya nih. Oke kan. Nah, aku temenin sama yang biasanya merah aku. Oh, that's hot. Daripada yang kemarin double ya, cuman kalian pakai ini Manic ini sendiri sama conditioner. Itu terserah kalian, kalau mau pakai conditioner terserah, dan conditionernya tuh bebas ya, tergantung kalian pakai conditioner apa. Ini bener-bener masih warnanya bener-bener bagus ya balik. Tapi nggak tahu lagi sih setelah keramas nanti setelah kering tuh birunya lebih nyalain daripada yang kemarin. BTW aku kan sudah pernah biru. Doain jadi ya guys. Dan ini sudah kering guys. Dan mari kita catok. Sebelum kita catok, as always, vitamin rambut. Dan kalau kalian catokan itu ya, tuh jangan terlalu panas, cukup sampai 90 aja. Udah bagus. Dan karena rambutnya ini baby hair, itu nggak bisa panas-panas guys. Kalau panas bikin wajah rontok.
aja tutorial semir dari aku. Semoga bisa buat rambut kalian juga nyala seperti aku dong. Harus menyala bro. Jangan lupa like, comment, share ke teman-teman kalian dan subscribe jangan lupa. Nyalakan tombol lonceng di bawah. Dan follow IG aku @memshe. Aku taruh di sini nih. Oke. Dan kalian bisa komen aku harus ngapain aja, nanti bakal aku cari-cari yang bagus. Dan tungguin juga semir rambut lainnya dan warna apa lagi. Thank you teman-temanku.